Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile onorálla ar uggúa bídiyo loiyóre aigiyé, híba óilde လူထုများဆိုင်ရာ အစီအစဉ်များ, mani goríb ar torozó ókkol loiyóre taalukot asé dé entezam ókkol. Tóile añára agottún e guáñ ennínoré ki hoó, yíanoré cíki félaiyum. Foror sébokor máze guáñ iínoré keéngorí estemal goríyoré añára kíñdhe ókkolóre fúak goré hénnanoré saiyum. Ehón añára kessú hísaf ókkol saiyum, yiántun lamattún diyí íinoré sai. Tóile upor taim máze hoódde 5 plus 6 into 4 hoiyóre diyí. Tóile añára ibáre hondila gorí goríyum? Eén hoóidde óito gile añára saiyum 5 plus 6 into 4 máze ibá fañs loiyóre, só loiyóre taalukot asé dé fong loiyóre. Tóile ibá loi ibá fong gorá no forer, abar 6 loiyóre, 4 loiyóre, into loiyóre taalukot asé. Tóile ki añára agottú e dunúa fong goríyum? Tóile ki añára agottún 5 loiyóre dé 6 loi fong goríyum, náki 6 loiyóre dé 4 loiyóre miyók goríyum? Honnúa goillé sóiyi óibo? Eén hoódde óito gile agottún uggúa kíñdhengor máze zodi miyók edde sá tákedde óito gile añárattún age kiyóre gorá foribó? Miyókor edde sáre age gorá foribó. Tóile ibá goittó mone hoódde óito gile agottún 5 loi 6 loi fong asé dé híba no goríyoré 6 loiyóre 4 loi miyók asé dé híba gorá foribó. 6 óde ibá 5 loiyóre fong loi taalukot, 6 óde ibá 4 loiyóre miyók loi taalukot. Hétolla agottún añárattún miyók gorá foribó. Tóile age miyók goró, fañsoré hé durot rakí do, 5 lekílam. Tóile agottún ibá miyók goillé kraulé neselle. Tóile añárattún fong diya foribó né nok diya foribó? Mazé fong diya foribó. Tóile ala sai. Fañs loiyóre dé 24 loi fong goijjí dé óito gile hodún óibo? 29. Uggúa faillám. Tóile ar uggúa sai. Ar uggúar mazé añáráre diyé dé 6 loi 8 loiyóre nok goittó hoiyé. Ammatta 8 zibá asé ibáre 4 loiyóre ki goittó hoiyé? Sá goittó hoiyé. Hétolla agottún añára nok no goríyoré 8 ibá 4 loi taalukot asé dé tolla 4 edde 8 or dormiyanor mazé sá asé dé tolla age añárattún ki gorá foribó? Sá gorá foribó. Tóile sá goitté fisór godi mumór goré sá goré dé. Tóile ala 4 loi 8 loi sá goridde óito gile hodún óibo? Agottú 6 ore buwái do, baade le nali ciyai. Tóile apre hodún faiyí? 2. Tóile mazé annok asé, annokore dilam. Ala plus 6 minus 2. Ala añárattún ki gorá foribó? Uggúar muntu plus, uggúar muntu minus. Lage number 2, nok goró. Nok goillé 6 ottu 2 gile goi, 6 ottún 2 gile goi, ar asé dé 4. Tóile minus diyum né plus diyum? 4 muntún plus diyum. Kiyólla? Dhoóñr gór muntún, lage number 2 nok, zizo lage na the. Dhoóñr gór muntu plus dé tolla. Ibá 4 basi táikke dé, ibá plus ola nombor ottún basi táikke dé tolla. Tóile muntún zodi plus óiye dé óito gile lekí dahá no fore. Tóile ar uggúa saiyum, 3 loiyóre, 2 loiyóre fong, ammatta 2 ibá loi 6 loiyóre miyók, ammatta 6 ibá 2 loiyóre sá. Tóile fong edde nok baade uggúa nombor zodi ar uggúa nombor loi miyók loi sá loi taalukot asé dé óito gile age miyókor edde sáre age gorá fore. Tóile ala yiántun aññí miyókore age goríyum né sáre age goríyum? Eén hoódde óito gile zibáre age goríba goró goi, óde óde ói zaiboi. Tóile añára sai, 3 plus ibáre rakí dilam. Tóile agottún e dunúa miyók gorí féla sai, nai kraw li se nai. Accá, 2 rakí dilam. Ala sáre age gorá foribó, tinore rakó. 3 plus 12 re zodi 2 loi sá goillé nai kraw li se nai. Ala dunúa fong goró sai, fong goillé hodún óibo? 3 ne 6 ne fong 9. Tóile ibár mazé añára miyókore age goríyoré goijjí. Ar uggúa añára kiyóre age gorí goríyum? Sáre age gorí gorí sai. Goró. Agottún sual lekó, 3 plus 2 into 6, accá, 2. Ala agottún sáre agottún goró, ubá rakí do. Imi asín 3 plus 2 yó tók. Agottún sáre age goró, 9 táuli Crow. Tóile သုံး faiyúa sá goríyoré. Ala equal to 3 tók. မျောက် ókkor age goró, 9 3 li 6. Ala 3 ne 6 ne ပေါင်း 9. Tóile añára apre dunúa hondila faiyí? Same faiyí. Tóile စ de မျောက် ekku fúañti óiye de óite gile zibáre age goríba goró, óde óde óibo. Tóile ar kessú tuáñrálla bóli exercise ókkol diya giyé. Ek lombórot plus 2 minus 8 into 4. Dui lombórot 8 plus 12 assá 3. Tin lombórot 5 into 38 assá 4 minus 3. Tóile onorá e tinúa goríyoré komonor mazé diyaiyó. Ar tuáñráttu zodi step by step gorí goríyoré cekinot dito mone hoódde óite gile WhatsApp loi, Messenger loi contact goríyoré héntun diyaiyó, aññí cek goríyoré onoráre step by step cíkai cíkaiyoré zaiyum. Toi onorá support goródde yíanolla bóli becá bicí cúkuriya. Ar ebbáiye endilla sébok ókkol step by step faibolla share gorí do ar zanai do. Onorá zodi endilla support goródde, endilla support gorát táikko de óite gile añáttu yó step by step tulíte gom laibó, onorá yó héndilla support gorát táiba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.